y genhedlaeth goll. Maen nhw'n edrych arno ni o hyd drwy'r print toredig. Syllu, llygadrythu'n drist ar y rhai sy'n ymchwilio i'w hanes. Mae'r wynebau ar llygaid cwestiyngar cyhuddgar hyn yn rhythu fyw ein llygaid. Ac mae'r enwau hyn, enwau cyfoedion a ddiwallodd wang cyfudog am foddfa o waed, yn dawnsio fel llwch o flaen ein llygaid. Yr enwau hyn a naddwyd ar gerig yn ddidrigaredd yn ddiweddarach. Maen nhw yma ni cannoedd. Cannoedd ar gannoedd ar gannoedd anghofiedig o enwau. Llond colofnau o enwau fan hyn. Nes bod pob colofn yn gof golofn gul i goffau'r hogiau, a phob rhifin yn gofebryfel yn ddoi hun. Ac eto, yng nghanol y fath gyflafan, yr oedd bywyd yn mynd i flaen fe petai na dim byd o'i le. O leia, dim byd o bwys, dim trasiedi cenhedlaeth na gwaedd o ddigwyddiad. Yma, rhwng y lluniau o ffrogiau a hetiau haf, yn y golofn ffasiynau, a merched gosgeiddig yn gwisgo'i peisiau'n dwt, y mae meirwon Passchendaele yn cael ei henwi'n un rhes. Ac yma, rhwng y golofn arddio a'r colofnau pêl-droed, mae lladdfa a raddfa na welwyd ei thebyg erioed. Mae'r il y ffilm yn dadweindio nôl i'r pen, dadweindio blynyddoedd diniweidrwydd yn ôl i ddechreuad pob rhifin o'r papur hyfel. Awn unau nôl i fwydo'r holl feirwon hyn, y meirwon hyn sy'n syllu arno ni o hyd o ryw fyd arall, i berfedd ein cyfrifiaduron. Ac ar ôl didol ein holl nodiadau a chael trefn ar ein hymchwil, trown hunllef y bechgyn hyn yn droed nodyn oer. Ar waelod tudalen. Diolch.